Cang bahaya. Sing bahaya. Ini cang parkir. Parkir. Apa, Bang? Dija? Nah, di samping caleg, ah. Mana? Ya, kan. Apa jejak, Ji? Ya, kan aba motor, Bang. Aba motor? Ya, ya. Nyangkén. Jangan motor aku merubah tata. Kan wong ngaba motor besik dadi satak ben kudu untung. Motor besik dadi satak ben 199 diuntung, kita buka dealer langsung. Sing. Hah? Tengahnya. Jamnya. Anak tak orang ini nak sampai cari. Ini sampai cari. Oh. Bo? Anak aba motor, Bang. Aba motor? Kan. Artinya? Jangan motor aku merubah tata. Kan wong dadi satak liu untung. Sing. Man. Satak, satak, samas. Sing, aku ya ampun. Apa maksud itu? Nah, apa nak nyanyi? Bak yang apa? Jalanan kacau-kacau. Dong.